Laithai ni, November 21. Tuni a ding Late nambat 121. Amah in ka khe talsak lo ding a, kei hong kempa lusu lo ding hi. Late nambat 121, tang 3. Pasian in hong vil. Vanleng hawl nih Indonesia a zin laitakun ihmu kha uh hi. A lianzawpa in a kiciangtan zah a sanna mun a tun ciangin mengme thei ding cih phalna a ngah hi a, amah mengme in a khanlawh teh amah a huhpa zong na lusu mawk hi. Tuipi maitang pan pi 36,000 a sanna mun, khualzin mi 150 a tuanna vanleng sungah a hawl tegel minit 30 sung ihmu kha uh hi. Vanleng pen a zuih ding lampi pan tawm pial mah taleh cidamin tun nading mun tung thei uh hi. Vanleng hawl mihingte zankim laitak lusu kha mah taleh i Pasian cikmah in lusu ngei lo cih i muang thei hi. Late nambat 121 in eite tunga hong piak hehnepna pen tu-a hi pah hi. Tang 8-te tungtawnin Pasian pen na khempeuh thei, i nuntakna bup a thei ahihna thu, mun khempeuh ah om, i nisim vai khempeuh hong ompih, na khempeuh hih thei, vanglianin eite hong hu ahihna hong phawksak hi. Laphuakpa in eite ngah huhna pen Pasian kiang pan ci hi. Amah pen eite hong kempa le i nilim hi a, aman thusia khempeuh pan eite hong cingin i nunna kha hong kem hi. Pasian gimin tawl ngei lo hi. Amah in ka khe talsak lo ding a, kei hong kempa lusu lo ding hi. Laphuakpa in, Topa in tua kipan a tawntungin na vaksuk na vaktohna ah nang hong kem ding hi cih tawh na khup hi. Pasian in hong mangngilh i sak hun ciangin amah tawh omkhawm i hih lam i lungmuang thei hi. Amah pen lusu ngei lo a, a tawntungin eite hong kempa ahi hi. Khat veivei Pasian a ihmu i sakha thei hiam? Topa pen lusu ngei loin na nawkkhak thute hong theihpih cih na theihna in hong bangci hehnep hiam? Vanglian Pasian, nong cin nong vil manin ka lungdam lua. Amen.